Пирӗн ентешӗмӗрсем киноӳнерте ҫирӗп утӑмсем тӑваҫҫӗ. Юрий Спиридонов Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗнче хӑйӗн тепӗр пысӑк ӗҫне пуҫӑнчӗ. Мускавран килнӗ ҫамрӑк артистсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Все, все готовы? Да. Все, подождите, так, еще не все готовы. Поменьше. Главное, глаза закрывайте. Раз, два, два, три, давай. Три. Ҫирӗпленнӗ йӑла тӑрӑх юлашки эпизода ӳкерсен пултарулӑх ушкӑнӗн ҫӗмӗрӗлнӗ ҫак ванчӑксене каялла пухмалла. Режиссер маттур тесенех кинофильмра ӳкерӗнекенсен хӗрӳ ӗҫ пуҫланать. Юрий Спиридонов кинопродюсер тепӗр проекта пуҫӑнчӗ. Унта юрату теми пысӑк вырӑн йышӑнать. Егор Шилов тӗп сӑнар, ӑна Валерий Тарасов пурнӑҫлать. Хальччен пӗрре те кинора ӳкерӗнмен тет. Ҫапах та ҫарта пулнӑскерӗн тата куллен спортпа туслӑ пурӑнаканскерӗн тинех ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Ку роле калӑплама ӑна йывӑрах пулман. Юрату яланхи пекех ҫӑмӑл килмест. Ҫамрӑк артисткӑшӑн Тани Юншӑн та ку дебют. Вӑл ҫынна вӗлернине курнӑ. Ҫавӑншӑн ӑна хӑйне те вӗлересшӗн. Ӑна ҫӑлакан, пулӑшакан та тупӑнать. Евгений Герасимов режиссер ытти вӑрттӑнлӑха уҫасшӑн мар. Ку питӗ кӑсӑклӑ кино пуласса шантарать. Пурнӑҫ ҫинчен ӳкерекен ӗҫре блокбастерти пек хӑрушӑ сценӑсем пулмаҫҫӗ. Анчах пӗр ҫӗрте питӗ нумай ҫын ӳкерӗнет. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама вӗсем республика тулашне тухма палӑртнӑ. Уйӑх ҫурӑран Егор Шилов кинофильма ӳкерсе пӗтерме палӑртнӑ. Здесь никому не нужен, как белая сирень под каблуком сапог. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаммятов, Республика.